Allan , teie ettevõte Sinctuition Mind Spa tegeleb vaimse heaolu pakkumisega . Ma ei taha olla taktitundetu , aga kui keegi hakkab ütlema , et heli ja muusikaga on võimalik inimesed terveks ravida , stressi leevendada , siis see natukene tundub selline esoteerika . Tõestage , et ma eksin . Absoluutselt õige esmareaktsioon . Vaimne tervis on äärmiselt keeruline valdkond ja me peame siin eristama selliseid vaimse tervise hädasid , mis reaalselt ongi põhjustatud mingisugusest neuroloogilisest probleemist näiteks . Praegu on üks juhtivamaid arvamusi , et näiteks tähelepanuhäired on põhjustatud aju liiga madalast dopamiini tootmisest . Seda ei ole võimalik mingisuguse heliteraapiaga niivõrd palju reguleerida , küll aga on võimalik pakkuda sümptomitele leevendust , mida me ka teeme . Vaimse tervise ravis on meil eelkõige farmakoloogilised lahendused , mis peavadki tekitama mingisugust balanssi või mingisugust muutust inimese kehas ja neurokeemilistes protsessides . On tarvis mingisugune interventsioon , mis muudab asja paremaks . Teine moment selles vaimses tervises on tegelikult probleem , mis idamaa kultuurides rohkem tuntakse terminina sa oled pisut liiga palju mõelnud . ehk siis selline termin nagu mindfulness , ehk siis teadvelolek , annab nagu sellise teatava idamaises mõttes enesekaitsevõtte nende halbade mõtete vastu , mis võtavad nende tulevaste probleemide halvenemist nii-öelda pisut leebemaks ja võib väga paljusid jamasid ära hoida . Vaimse tervise puhul tegelikult ju on tõestatud , et toimib ka selline lihtne asi nagu sport , eelkõige jooksmine , mis tähendab seda , et vaimne tervis on üks väheseid valdkondi , kus reaalselt on võimalik edukalt oma probleemidest ära joosta , erinevalt mujalt . Aga mis puudutab seda teadvalolekut ja sellist mindfulnessi sektsiooni , siis see omakorda jaguneb kaheks . üks on meditatiivsed tehnikad , kus inimene lihtsalt nii-öelda hingab , rahuneb maha , üritab saada paremat kontrolli oma hirmureaktsioonide järjevust üle . Teine nendest on aktiivne heliteraapia , mis tegelikult põhineb väga spetsiifilistel helivahemikel , mida lastakse läbi kõrvaklappide , nii nagu meie rakendus teeb , ja see annab ajule efekti , mida on võimalik reaalselt välja lugeda mõõteseadmetega . Selle tõttu meie rakendus MindSpa , mida me nüüd lansseerisime kusagil suuremas mahus 5 aastat tagasi ja olime uurinud seda väga põhjalikult , et mis see ajuprotsessid üldse on , kuidasmoodi vaimne tervis halveneb maailmas , sellepärast et me võime öelda , et meil on olnud erinevaid pandeemiaid , meil on olnud Covid pandeemia , meil on olnud katk , eks ole , keskajal igasugused erinevad viiruste ja bakterite suured haiguspuhangud . Meil pole kunagi olnud sellist asja nagu vaimse tervise pandeemia , see on maailmas esimest korda , seda pole enne kunagi olnud , me oleme täiesti uues territooriumis ja kui mingile asjale peale vaadata , siis see , kas vaimne tervis on hull või halb , see on noh , tegelikult kõik suhteline . üks probleem on see , et see on valdkond ja kriis , mis väga kiiresti süveneb ja väga kiiresti läheb halvemaks . kui palju halvemaks ? Viimase 20 aasta jooksul on antidepressantide võtmine tõusnud 100% võrra . Need ei ole väiksed numbrid . ja samas üle poole maailma elanikkonnast elab reaalsuses , kus kohas on 200 000 inimesel üks psühhiaater , mida on metsikult vähe . Reaalselt pole , kellegi pole võimalik pöörduda . meie rakendus on loodud selliseks , et ta aitab inimesi , kellel on just tekkimas vaimse tervise hädad , mis algavad tavaliselt depressioonist , liigsest stressist , sellisest , öeldakse , et see , mis ei tapa , teeb tugevamaks . tegelikult see ei ole päris õige . Akumuleeriv mikrostress on tegelikult laastav ja inimesed tänapäeva maailmas elavad sellises tingimuses , pidevalt see akumuleeruv mikrostress , rahamured , tervisemured , peremured , ja kogu see inforuum , milles me elame , on tohutult negatiivne . meie rakendus on loodud , et pakkuda just nimelt sellist stressi leevendust ja veidike aja mahavõtmist . Ja lisaks pakub ka meie rakendus sellist testi , kus inimene on saab ära täita küsimustiku , sellise diagnostika küsimustiku , mis annab aimu , kas on mingi probleem
nii-öelda tekkimas, mis inimesel tegelikult see seis on, kas ta peaks abi otsima ja siis suunama ta abi otsimisele. Nii et läbi nende asjade nii-öelda see rakendus tegelikult toimib inimestele just nimelt diagnostika mõttes ja ka heliteraapia mõttes. Ja, Allan, teeme siin korraks pausi. Ma näen, et nii mõnigi inimene hakkas nutitelefonist otsima, mis asi täpselt on. Seleta hästi lihtsate sõnadega ära, et kuidas see siis nagu täpselt käib? Oma kodus laed äppi alla, kõrvaklappid pähe ja hakkad siis oma vaimse tervisega nagu tööle, jah? Täpselt nii. Milles see tehnoloogia seisneb? Tehnoloogia seisneb helilainetel ja seal on sellised helilained nagu binauraalsed lained, inglise keeles binaural beats. See kontseptsioon on põhimõtteliselt lihtne. Selleks on tarvis kõrvaklappe, sellepärast, et ta saadab ühe signaali ühte kõrva, teise signaali teise kõrva. Need signaalid on pisut erinevad ja nende signaalide tulemusena ajukeskused teevad koostööd, et leiutada sisuliselt kolmas signaal, mis siis stimuleerib aju ja samal ajal nii-öelda rahustab ta maha. Seal mingit muud keerulist asja polegi. Mis on selles tootes eriline, on see, et ta on esimene selline lõõgastumismeditatiivne rakendus, mis on täiesti esmakordselt maailmas salvestatud siukses formaadis nagu 3D heli. See tähendab seda, et meil on läinud helimeeskond reaalselt loodusesse seda heli salvestama ja salvestanud seda selliselt, et kõik helid, mis tulevad, tulevad läbi kõrvaklappide sama realistlikult, nagu nad tulevad loodusest. Kui seda rakendust proovida ja esimest helirännakut kuulda, siis see on tegelikult igal ühele selge, et ta väga erineb stereohelist. See helipilt on lihtsalt niivõrd nii-öelda endasse sisse tõmbav. Praeguse seisuga on meil kusagil 8 miljonit kasutajat ning oleme olnud alla laetud kusagil 170 riigis. Anna andeks mu taktitundetus jälle, eks ju. Miks ma ei võiks minna metsa ja kuulata seda linavestrikut? Vot sellesse küsimus ongi, et inimesed tavaliselt seda ei tee. Ja see probleem tänapäeva ühiskonnas on see, et me ei leia seda aega esiteks ja teiseks me ei oska ka identifitseerida seda vajadust, et me tegelikult peaksime seda tegema. See rakendus võimaldab seda sama eelist kodus saada, aga ilma selleta, et seda kuidagi on tarvis nii-öelda eraldi graafikusse võtta. Lisaks see rakendus ka tõstab teadlikkust, et tegelikult seda peaks tegema. Ja küsimus, kas selle linavästriku kuulmine looduses on parem, kui kuulata seda lindi pealt. Loomulikult, pargis jalutades ja looduses olles oled värskes õhus, sa ise liigud, selles on eelised. Aga samas see heliteraapia on niivõrd efektne ja mõjuv, et NASA on tegelikult plaaninud seda kasutada ja ka meiega kusjuures suhelnud sellel teemal, et seda helirännakuid kasutada näiteks astronautide peal, kes peavad Marsile lendama ja olenevalt nende planeetised seisust, see on kusagil võib-olla isegi 18 kuud, on see rännak sinna ja seal selliste nii-öelda lahenduste kasutamine manageerib ja vähendab inimeste stressi märgatavalt. Seal on tohutu vahe, kas sellist asja kasutada või mitte. Inimene, kes elab kusagil Hongkongis, New Yorkis, urbanistlikus keskkonnas, kus sinna parki, et minna võtvad sellist asja näha, on tarvis päris kaugele sõita, siis seal selline rakendus ongi tegelikult sisuliselt ainus variant. Mm-hmm. No, NASA kõlas siin, kes on veel sellised suuremad kliendid, kes teie teenust pakuvad? Tarbivad. Me teeme koostööd praegu hetkel näiteks tuleb Bang & Olufseniga sellised eraldi kõrvaklapid, mis on meie rakenduse jaoks mugandatud ja tehtud. Meie toodame ka koostöös Sileniga, mis on üks Eesti firma, mis toodab sellised vaikuse bokse. Meie sellised vaikuse boksid on üleval, näiteks USA's on niisugune firma nagu WeWorks, mis on ülemaailmne, nii-öelda, nagu see inglise keeles on co-working space, siis on selline ettevõte nagu Amdocs, Ameerikas hästi suur, ning väga mitmed tervisekeskused, me just käisime Brüsselis eelmisel nädalal avamas ühte sellist tervisekeskust nimega 2H Center, mis kasutab meie neid MindSpa bokse, mis on siis sisuliselt selline helikindel klaasist ruum, kus saab lõõgastuda ja olla nii-öelda oma mõtetega ja kasutada meie rakendust. Et eurobürokraatidel on ka stress või? Jaa, see on see keskus, kui lasub jah 15
15 kilti Brüsseli kesklinnast väljast, need loodetavasti nad jõuavad sinna. Aga jah, kui kliente kokku on? Kokku on selle rakenduse kasutajaid on 8 miljonit ja hetkel. 8 miljonit? Jah. Ja see algas tegelikult lihtsalt ideest ja sellisest identifitseeringust, et me oleme probleemi lävel, mis läheb aina hullemaks ja hullemaks. Ja seda me hakkasime uurima kusagil 13 aastat tagasi. Mm-hmm. Ja siis veel eriti keegi sellest ei rääkinud. Aga probleem ongi meie infoväljas, sellepärast, et infoväli mõjutab meid. Ja tänu 2008. aasta kriisile kogu aeg iga 10 aasta tagant on mingisugune kriis. Ja ma just lugesin, et John F. Kennedy, endine USA president, tema rääkis selle Great Depressioni kohta, eks siis USA suure majanduslanguse kohta, mis algas 1929 ja enam vähem lõppes teise maailmasõjaga, et tema luges sellest alles Harvardis, kui ta oli ülikoolis. Sellepärast, et tema isa oli nii jõukas, et see lihtsalt ei jõudnud talle koju. Temal ei tekkinud vaimse tervise häda sellega. Aga need inimesed, kes elavad selles keskkonnas, kes puutuvad kokku pidevalt negatiivse uudise vooga, neid see tohutult mõjutab. Ja see mõjutab nii hullusti, et praegu on enesetapp noorte inimeste olenevalt riigist teiseks või kolmandaks juhtiv surmapõhjus. Nii et see olukord läheb kogu aeg halvemaks. Ja kui viimase 20 aastaga on antidepressantide kasutamine 100% võrra suurenenud ja üle miljardi inimese WHO andmetel kannatab mingisuguse vaimse tervise häire all, siis kui siit ekstrapoleerida nii-öelda sajand edasi ja kui ka 20 aastaga läheb see asi 20% hullemaks, siis järgmise sajandi vahetuseks me võime seista silmitsi olukorraga, kus sisuliselt kõik on vaimse tervise häirega, kui nüüd ei panda mingisugust piiri sellele asjale. No kui 2020 koronapandeemia algas, te ilmselt mõtlesite, et jes, jah? Kui see on kriis, siis... Ta oli teataval määral vesiveskile, aga samas ka väga masendav vesiveskile. Ja kõik teenused tegelikult tõusid. Nii Netflix, Amazon Prime, Spotify, kõik, mis põhinesid mingisuguse asja striimimisele. Okei, ja palju see teile raha sisse tõi koronapandeemia? Raha ta tõi sisse selliselt, et me andsime selle äpi kaasarutud ka Eesti riigile selleks perioodiks tasuta. Nii et me otseselt selle pealt ei teeninud, sest et me nägime selles kahte võimalust aidata ja enda tuntust ja turuosa suurendada. Nii et sellest vastavalt sellele, ta oli isegi Ameerikas, oli osa sellest COVID-epideemiast oli tasuta saadaval. Mis, kui palju see klientuur selle hetkel kasvas siis? Miljoneid. Ja. Et poleks koronapandeemiat olnud, võib-olla me ei oleks siin laval üldse? Võib-olla, aga siis oleks, ma arvan, see kasutajaskond meil äkki mingi 5 miljonit, 6 miljonit. Okei. Okay. Aga ta tõusis jah kindlasti, sest et inimesed aktiivselt otsisid abi ja just nimelt digitaalsetest toodetest, mida nad saaksid kodus kasutada. No, meil kõigil on aegajalt mingid häid ideid, aga siis läheb natuke aeg mööda ja siis see idee ei tundu enam nii hea. Et kuidas, andke soovitus, kuidas tunda ära, et see idee, millega tasub lõpuni minna, mille puhul tasub kulutada aastaid ja palju raha, et see usk veel säiliks, et sest asjast tuleb nagu midagi. Startupinduse koha pealt on vist Elon Musk öelnud, et kui teha enda idu ettevõtte, siis see on nagu kuristiku äärel istumine ja klaasi söömine. Et see on raske, kus raha leida kogu aeg, kuidas seda arendada. Õnneks on meil Eestis väga helde viisaprogramm, kus on võimalik idu ettevõtetel tuua talenti Eestisse. See on tohutult oluline. Ja see on tegelikult hea koht, kus sellist ettevõtet teha ja arendada. Aga see algne idee, ma usun, et see vastus tegelikult ongi niisama lihtne, et see on kõhutunne. Et see, mis tundub hea, see, mis ise enda jaoks toimib. Mina ise hakkasin seda binaural beati kasutama, sest et mul on keskendumisraskused, kui ma loen tohutult keerulisi 24-lisi juriidilisi lepinguid, seda mul eriti ei meeldi teha. Ja ma panin tähele, et kui ma selle sahina panen omal kõrvadesse, siis mul see kuidagi läks märgatavalt kergemini. Lennart Meri vist suitsetas sigarette, kui ta kirjutas, et seda, proovisin ka seda, aga see binaural beat toimis paremini. Nii et sealt ma veendusin ise läbi näite, et see töötab või vähemalt omab mingisugust mõju ja sealt ma hakkasin asja edasi uurima ja siin me tän oleme. Räägime teadusest ka, kui palju näiteks TalTech saab kasulik olla teile? TalTech saab praegu, kuna see tehnoloogia, see efekt, et aju reageerib selliselt,
sellisele teatud helilainele on juba umbes sajand teada, siis innovatsiooni mõttes kindlasti me saame selle laine teha efektiivsemaks, et ta on rohkem ära peidetud muusikasse ja nii edasi, kindlasti on siin koostöövariantid, aga eelkõige ma näen TalTechis praegu seda koostöövarianti, et me saame veelgi rohkem valideerimisele keskenduda, sellepärast, et lõppkokkuvõttes see, mida sa alguses küsisid, on väga loogiline küsimus, et okei, meil on siin tabletid, meil on siin reaalsed psühhiaatrid, miks pärast peaks mingisugune rakendus toimima. Viimane kliiniline katse, mis meil toimus, oli Rutgersi ülikoolis ja see viidi läbi COVIDist räsitud meditsiinitöötajate peal ja üle 100 inimesel langes stressitase 75% võrra meie rakenduse ühekuulise kasutamise tulemusena. Et see on statistiliselt oluline langus ja see ka publitseeriti. Me soovime oma ettevõtte arendusstrateegiat nii-öelda käigus võimalikult palju sellised kliinilisi uuringuid ja valideerimisi saada, et sellised küsimused tekiks vähem. Ja NHS, mis on siis Inglismaal National Health Service, nendega on meil ka koostööprojekt, et see meie rakendus MindSpa muuta digitaalseks ravimiks, mida on võimalik siis retseptiga määrata. Kuulge, mis ravimitööstus esindajad sellest teie äppist arvavad? Ega ravimitööstusel ka lihtne pole, sest et kui nii-öelda mingi molekul leitakse, siis on juba kulutatud miljard selle avastamisele, siis see patenteeritakse, siis on kusagil 10 aastat erinevas faasis kliinilised katsed ja siis on mingisugune, ma ei tea, 8-10 aastat aega see raha tasa teenida ja loomulikult ravimid toimivad, siin ei ole mitte mingit küsimust. Aga samas meie anname nii-öelda täiendust sellele farmakoloogilisele teraapiale ja ma usun, et me saaksime tegelikult ravimitööstusega käsi käes töötada, et teha veel efektiivsemaks olemasolevad ravivõimalused. Ja kui rääkida valitsuse tasandist, siis ega valitsus ei taha, et rahvas tablettide peal oleks ja olgem aus, et meie lahendus on ka odavam ja ei oma mingisuguseid kõrvalmõjusid. Tablettide puhul lihtsalt objektiivselt rääkides on ka see probleem, et vaimne tervis on selline valdkond, kus kohas farmakoloogiliselt ei ole võimalik permanentselt terveks ravida enamus probleeme. Ta annab sümptomitele teatud leevendust, ta hoiab nagu mingid probleemid vakal. Kui tuleviku mõistes keegi soovib järgmist innovatsiooni suunda farmakoloogilistes küsimustes, siis tõenäoliselt on selleks kus juures psühhideelikumid. Ja USA's Johns Hopkins ülikool ja Londonis Imperial College on avanud terved teaduskonnad selle valdkonna uurimiseks. Et see ei ole mingisugune väike asi ja nendes on farmakoloogiliselt esimest korda potentsiaal ravida terveks mingisugused asjad permanentselt, nii et inimene ei pea uuesti arsti juurde minema. Nii et vanade ja klassikaliste ravimite puhul on alati see probleem, et inimene neid tarvitab ja paraku ta jääb neid tarvitama, sellepärast, et see omakorda tekitab sõltuvuse ja siis inimene on tagasi nii-öelda nullpunktis. Keskmine ameeriklane vist tarbib üle 5 retseptiravimi ja tarbib veel omakorda mitut ravimit selleks, et manageerida nende põhiravimite kõrvalmõjusid. Heliteraapial seda pole. Jaa. Slido programmis on väga palju küsimusi teile, me ei jõua kõiki neid küsimusi esitada, aga ma korraks tulen saali poole, et kas kellelgi on konkreetne küsimus, mida oleks valmis ka mikrofoni kaudu Allanile esitama? Sest väga palju küsimusi on Slidos alates sellest, kuidas selle idee peale üldse tulite? Jaa, selle idee peale tegelikult ma seda rääkisin, ise kasutasin ja ise hakkasin sellega nokitsema ja näitas mulle, et ta suudab minu kognitiivset võimekust muuta väga konkreetses probleemis, mis mul oli. Või näiteks, mis saab kõrvadest? Me teame, et epideemiline probleem on noorte inimeste kõrvaaigused, eks ju kuulmislangused. See ju propageerite kõrvaklappide kasutamist. See volüüm, millega kuulata MindSpaad, on oluliselt väiksem kui see, millega noored kuulavad Metallica kontserti. Et see helilaine ei vaja niivõrd suurt volüümi või helitugevust, et ta toimiks. Kuulmist ei kahjusta. Hästi nõitikas küsimus. Kas te olete mõelnud ka helide rakendamisele aktiivravis, näiteks enneaegsete vastsündinute ravis, ema südamelöökide kasutamine on mingil määral vist juba reaalsus? Et kas on nagu, mõte on vist selles, et kas on mingid ideid juba
kuhu laieneda ? Me oleme teinud ka osalisi katseid, et leevendada raseduse stressi, mis puudutab seda enneaegset sündi, kui see on emale see teraapia, siis kindlasti see vähendab ärevust ja meil on ka näidustatud keisid, kus kohas on meie toote kasutamine teinud sünnitamise lihtsamaks. Mis laste puhul, kes on enneaegselt sündinud, siis nendel on vist liiga vara, et kõrvaklappe pähe proovida. Allan, igal juhul suur tänu selle kiire ekskursi eest tehnoloogia valdkonda. Soovin palju edu teile ja küllap kuuleme teist veel palju. Aitäh, ma loodan ja tänud kõigile. Aitäh, jõudu!